Ia, ele tu nei tu la le aso. Ia ole LAOAI nei el tupu pe ona masani ai. Ia tu la pabeni o aso te tas. Ia ele ia mutaina la le tato por kalame ma tato paso nei tu la le aso. Ia ole atina tu le avano nei sunga ia pasta mai. Ia na te sauni ai se te talo. Ia ona mata idea o le tato ta upu ma tato paso. Ia nei tu la le aso. Male ma fa lo pasta. Ava o e tamale nei aso. Hallelujah. Mato iai le tua nei taimi o le auli, o le fiafi, o le tae au inisi o waenga o le nei lalolangi o lo mato wau mawai. Mato whaftaitele o no lo lofa muti vale i ate i mātou. Hallelujah. Mato toma natu le li le lava yaso o tona yatu. Ai ana ngafi, leua e whaia le wavenga mo i mātou. Hallelujah. O mawhai ai o na toi tai mai i lo mātou wola. Auna i ate oe malofi na ngalo. Hallelujah. O mātou mamana lea tua ni taimi. Ia tu mau i ate oe le vi inga, o la mātou whaftai, o la mātou whainga taulanga i ate oe le li, i lea taimi ma lea taimi. Hallelujah. O le fua leo mātou lau ngutu, whaftai atu i ate oe le li, i taimi umo le mātou savalinga. E le mawhai le li o na ngalo loa lofa, ma lo wha maoni, i ate i mātou i lo mātou savalinga. O mātou iai nei taimi le li, o le whawawina o le mātou au nanga i ate oe. O le mātou whaftai lea nei aso ta maa, whaawau le tua o whamanuianga i ale le upu whetalai o mātou tangata. Whesoso ani ina le li, si o mātou atunu pele o Samoa, o mātou tangata le li. O lo mātou au na ai, ono oe malo fina ngalo le li. Ina i mawhai le tua o na manu malo ina. Ma mātou maua le manu malo, o le au whatua tua ma le au kewisiano le li. Mātou te manu malo ina ai, ma wha malo sia le tino kewiso le mātou au nanga. Wha manuia mai le tua le nea fiafi, le amataina o le nei polokalame, wha au le tua i le aso le aso. E ai le tua o manuia, i au tangata pa ia o malava, a sili le li. I se tasi o lo whaafonga ma whaalungalungu i le upu le fiafi. Mātou wala au lea i a te oeanga le mai le tua, nā tia lava le tangata, i e whaongaina i mātou uma le li. Hallelujah. E molia lo fina ngalo, i so se tangata, o lo e fina ngalo, e o atu iai, lau upu fola tamaa. Ia le nā mātou talo, e wala atu iai Yesu, patasiai, ma le mātou o mamai le ia fiafi, o le anganga pa ia leo lau fio. Amene. Ia, whataro whatu i lau whasausanga sa mo nei tu la o le aso. Ia, pa ia ma sa mo nei tu la, ia e le manatu ma le te tonunga. Ia olo mau o lunga pele au inga o le masina i luto soifua. Ia, maso mātou fu iola, whataro whatu aila ma le ngā paloalo. Pa ia o sasa mo nei fiafi, ia malole soifua manuia. Malole langi e mama, whatoas whatalofa nei tu la o le fiafi. Ia e lau whainga ruenga pa ia le tua. Ia e tonu o leto vine, ma leto vine. Ia e tonu o hauti e roa nei, ia whapetu linga umo nei na lorangi. Ia olo whapenao na maua mai ai ia nei polokalame. Ia o le LAOAI e TUPU. Ia i awa uli taitas. Ia malole on sai malole whatotoa i ngā ruenga le tua. Ia e le ngata fo i lea ia uo ma paanga ale klopo Kingdom TV. Ia olo whapena o na turi mata ia pēr ia nei polokalame. Ia e maua e fo i se whamalosi i whalea nganga. Ia i lea aso, ma lea aso. Ia malole soifo manuia malole langi e mama. Ia le tula, ia tuina atu le minute ne ma le sunga ia pasta, ia pe foi sana whatalofa. Ia i loto pa ia ma loto malu, ia mese lo whengalo pa ia le tu pasta. Ia whatai le tunu mo le avnoa le neiwa e ngale fiafi. Ia teilo leua
tasi ta ua ne fiafi lo whatahafu foi i le mai mawhaafonga mai o si o tātou atunu o Mese Tino Kiriso ia o le nganga whaafitai lava ia ono avanoa o lo au mai e le atua ia tātou te ngā lulue ai ia mōlo na lava whina ngalo a watu foi wha malo nei fo yaso tātou a mātalia ia o le amtanga foi o le vai aso fou ia o le nganga whaafitai ia leo whai on tātou toi whiroa i lunga o pea ngalo le ia o lo maua pea lo tau soifua lau le lei o le malosi whaafowina mai le atua ia au wā le tātou au nanga ia te ia malona malo a fua i lau maua ia i le suafa manu malo Yesu Kiriso ia o te whaatalofa atu le nea fiafi au ni ngalo ia te oe ia le mission al tātou au nanga ia tala i le tala lei o le malo le atua whaaso o ina tangata ma ia pulea o tātou si o manga i le mana o le ngangpa ia o lo whaveina le mission i lunga o le matai o luas 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 ia whai pos 𝚘𝚙𝚢𝚘𝚝 i lalo ia i te maua ai le atoanga ma le atoatoa ia o le mission na fo i o lo whapenao na whai masini au tu o le matou tautua o le matou o nanga ia moso o se kerisia ma mese le ainga o le tua ia ma le nganga whaaloalo aftai le tinu ia ia le tua ia masalo le ta anga isalo o lo ta polkalame le ia bas amen ia samona ua sisilani i le tusi na ua ma tu elunga Luka 𝗗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗠𝗏 foi luas spunma le lua ia whangata mai le foi tolus pulu. O tala o mai ia pe ona ma whasoa tu i le tele o awhiawhi teitas. O le mori mau mai ma tai o ma reko o Luka ia e foi ina isi tusi a Ioane le mau ai. Mele ta o le tala whata oto. Ai te foi la o tala le la ma whasoa tu ai le awhiawhi ni. O tala uma ia e linka na i le malo le atua. Mai se au tala ia whata oto. Tai pe foi la o le tala le la ma whaitau atu e lai kiki anga i upu hoi e kau e se tusinga matai o ma reko ma Luka. Wa le leia i tusinga ia matala ia pe ona si mai le awali ko kiki atu tusa. Le leia tala whata oto ia. Ia o tala winga i mea o le malo le atua, o le malo le langi. O tusila ia, pe ma tala whata oto ia. Le la ko ke a fifi ia mai mea lilo o le malo le atua. Le ala ua reveal mai e le wali ia. A wali ia ia lena, lena filifili ia o ile Yesu e whai mona so. Tai pela o matai o ma Ioane, o ma reko o ma Luka. E le ila mea tono to sfururua ho ile filifili su. O ma reko ia lena tamulimuli. Ioane ma reko, na tamulimuli ia Paulo. Lena o le malanga mua e ke uko e fo i mai Jerusalema. Ke o tau tau e oso tu malanga longa lua, ia musu, ia Paulo e koe ami. Ia o Luka, ia na lua, Paulo e o tangata sa muli ia. Lea na tele nona, na ia tusia, ia le tusi o ngaluenga. Vai tusi o ngaluenga ia o Luka, lea na te tusia, uma ia. Malanga uma kasi lua kolu wha. Malanga ronga whaari koe fo i mai. Watu ai malanga ronga whaara po skolo i Roma whalpuipui e ia mamario ia. Ia tusi uma tangata le o Luka. Aba waila tusinga ia tala whata oto. Koe elai kiki anga i upu mangai nai vahenga fo ngane ese ia tala. Ia kirikilo i le whai unga. E mokua i kukusa le whai unga. O whata oto ia na tusi mai e le awari le. Peila o le whata oto ia le ala ama whaitau atu e whaipule lua. Whangata mai fo ipu e tolsfulu. Ia ona ma talatala no atu i le tonu.
ia pole a fo ise me o le tupu e tonu I. Ia ngā mo tatou uma. Ne ngā o tatou. O le tatou te tāpena I le mālo le o umana saunia le tua le whamai in mātai o le fulima. Amen. O le mālo le na e tātou o umana tāpena e le tua e le whaia la rangi ne. Ia e tātou te uru whale uma iai. Hallelujah. Ia ai o le au ngā o tala ia e tāpena I nei tātou. Mai sea ono tātou e o nu ese. O tātou o le kalesia ke riso. Kako wawa aila ia I pe e iwa e ngā ese le kalesia Yesu. Ia ma Israelu lava ia. Pe o le matamofia ngā o tala whaafata oto ia. Le ela pe e tau la vea mai le vaenga nai tonu I le tala le la ma whaitau atu. Le anga o le na fia mua mai Yesu ino na nu. Pe te iana na te ena e nu ia lo lato Mesia. Na mafua ai, na au wina sau lole tala le nu ese. Ina we te ena e hoi e utai ama Israelu lo lato Mesia. Ia le ua, ma we tato ua manoa, kako ua waila ia. E ta ua tele la le ka le sia keriso. Le e kako. E mo ia le nga whanga o mea ka o le ka le sia Jerusalem. Ia ai le nofo ina. Na te ena fo. Na whaasasa fo I wharosaio ma kusi upu ma ko inga zai le ngā waikau. Ko e whaasangi kau kala sesi le mo Yesu. Le kau kala lor tangata ma kau le mo Yesu. Ia o pu e sasa pe kongi whaipui. Pe o le manai ana o le vaenga le la ma whaitau atua I. Pe o le fo ila e la vea tonu ia tātou anu ese. Ia ma Israelu, la tau ia na mai mua I tala le. Ia whaftai, o ke inga. Ia ai ma walka koa wangoa. Ia whamai ia ne mua ngā wha I pos hulu rua. O I la tau Natalia o ia ma whaatua tua I non suaf. Na ia awatu I ai o le manu ia, e ta ua I la tau watali I ma whawhine o le tua oi. Ia kau kala ia kako ngu ese. Inga ua ke enga I utaia ma Israelu ia lo lato Mesia. Pai whai kau merfu I posukasi. Ai ke ua oso merfu I posufulua le ione ngai mua. Ai oso mai lo whapenga. O I la tau Natalia o ia mwhaatua tua I lon suafa. Na ia watu e le manuia. E ta ua I la tau o tali ma whine o le atua. Oi, ia o tātou o tangata o ese. Ia o lea ma whaitau atua whai upu ia. Ia o na whasosolo atu e whai leo ma whasoa nefiaf. Anga lei merenga ngō le tua. Tui lau whalongolongo I nefiaf. Ia anga lei me whai lea ngā ia mau. Ia mai whai soso mai ia mau. Ia tātou mau whaatasi se mea anga lei me le tua nefiaf. Ia e tā oso I nei pēr. I tātou I le whatu tua. Ia, marenga ngā whaaloalo aba. Hallelujah. Ahora ta whaitau ua ia. Ia. Ua ui ane fo I o ia I ai mawhawa ai. Ua a o whano. O alu malanga atu I Jerusalema. Ua whaimaile tasi a te ia, leali ie, e toi titi ea e whaolaina. Ona whitalai atu lea o ia te I la tau. Ia o tau fina au. Ina ia unu atu I le whaitutoa wāpi api. A wāo te whai atu ia te outou. E toa tele la tau te sā ili ina ia unu atu. Ai le mawhai lawa. A uma o na tūlai o le matai o le whali. Ma pupuni le whaitutoa. Ona o tau tutu le I whafo. Ma tui le whaitutoa. E whapea mai leali ie. Ia e tau mai a te I mātou a tali atu ia. E whapea atu ia te outou. O te lei loa outou pe mai whea. Ona whai mai ai lea outou. Na mātou ai, ma inu I o luma. Na e a o fo I o mātou wala. Hallelujah. Ona whapea atu lea o ia. O te whea atu ia te outou. O te lei loa outou pe mai whea.
Nā o se ia o tau ia te au, o tau uma o e whaia mi o leanga. E ai le tau whaitangi a we ma le li wau nifo. Pe ai loa e o tau o Abrahamo ma Isaako ma Iakopo. Ma le au perfeta uma i le malo o le atua. A o tau ua tulia i fafo. E o atu tangata mai se sae, ma se sifo, ma le tui mātū, a toa ma le tui tonga, e ta ote ai le malo le atua. Whauta foi, o e muli muli, e a vea ia ma mua mua. O e mua mua foi, e a vea ia ma muli muli. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, sa mole o e whalonglongo i whai upu ia pe na ma whaitau atua. Ia, e a tātou wa aila ia. I le amatanga mai o le foi upu lea. Le whai mai foi upu. Ua ui ane foi o ia i ai ma whawa ai. Ma o a whano o alu malanga atu i Jerusalema. O le malanga lea Yesu ma o onga Yesu mana tala inga. A tatou wawa ai folele i ai le ministry a Yesu. Pe o le tau o le whaatai muanga lea pe o le mele le o le whaasirisili i tala inga a Yesu. E winga i le malo le atua. Po le malo i le langi. Pe mele o whamei wa o le angai atu i Yesu i Jerusalema. A le ala ua ui atu i ai ia. Ma o se ka ko ai po wa me le nga o Yesu i ai. Ta tu te fie i loa. Ma mauti no le lei. Po o le ale message a Yesu. Io mena le tau turi tu le ia tatou malama o le atili ma tatou i loa atili. Po ame na o Yesu. I langa ministry. Pasa e te mauala i le mātai o e iwa. Mātai o e iwa foi upu e tolu sepulu maririma. Pasta whamulmuli. Ta whiwhai tamu mua mele mau me se ikai. Fia wawa i foi lele po a meina o Yesu. I lana malanga le wanga i atua i Jerusalema. Ua whata milo Yesu ai uma, ma whawa ai. Ua o i o lato sunako, ma tala i le tala le lei o le malo. Ua ia wha malo lo foi mai uma, ma mai tinga uma o le nunu. Amen. O le mea lea, le pe o na whamei ia, le whamei nena whamei mataio. O le ane mele na o Yesu motala, o le malo, o le malo, mamai o le tala le lei o le malo, ua ia wha malo lo foi mai uma, ma mai tinga uma o le lu. Awawai le leila i le tala inga o le malo o le atua, e mua mua la unga Yesu i le tala le lei o le malo. Ai muli na mele ka o fa malolonga. Fa malolonga pe nga o se 5 minute pe minguke o fai atu fitalai atu a Yesu le mai malolo. Ai se a ho lea mua ho lea fa malolo Yesu se mai. Pe o le mele mua tau tala ia Yesu le upu. Mua ala uma. Mua fola. Uma lona fitalai Yesu ma tala noa i le upu le atua. Ma whaiana la unga ma mea whapenga. Ia whako a whamalolo e leo mai mulmuli. E wawai e. Le whamai o mai uma. O isko inga mai le tau mai whamai o mai ki inga. O longo wingo o tangata hoi lele makua i ki inga hinga.
ua makua I mai ki ngā inga pe whoringa mai whalele ua tari seu se whamalolonga. Ua le ai se whamoemoe o isi koe ngā mai. Pawale mea lai e isi mai hoi pe ngā whakarikari e le oki. Ua makua le ai ma se whamoemoe o toi ei. Mea ka o makua I mai ki ngā uma. Ia atonu fo I mai moa mai nei aso le karesia ke riso mai au whatuatua uma. Ia e a ngā mo tātou uma. E a o ina I tātou. I le mea leo tātou whaalongo ma leo kako whaitau ma maka I le ministry a Iesu. Wa o makalai le malo. Longa la makalai le malo o le langi po le malo le tua po le malo longkama. Ko a whailo a Iesu mele ka o whamalolong. Ai isi ai le na o na whetalai atua o Iesu alfa whake mongi. Na o na whetalai atua o Iesu malolo. O I kau ke loa ai. O le malo le atua. Po le malo le langi. E malolo e takata. Amene. Ka ko ke le malolo I se kalainga o se si malo. Pe kala I mai le malo Amerika, malo ke kele na ko kupe, ma Australia, mai le malolo o sis. Kasi le malo e malolo e takata mai maraka mai kinga. Nga le malo le atua. E ala lai longa kari ile. E ala ia Yesu. O le tala inga na Yesu. Lenga amaka mai I ma o I ai me whaasolo mai Jerusalem. O le tala inga o le malo longa ma. Pe o le whamai le whai pule lua suru ma le lua. O le tala inga o le malo. Asi kako wama aila isi whai pule I lalo ai. I le whaasolo solo mai a. O le alme le tupu ai. Ia bast. Ia ngai rare suipunga I lalo mai patang. Pelo sumato. Ia. Ia o le ua whai mai le tasi a te ia leli I e toi titi ea e whaoreina. Ia. Whetalai atu lea o ia te I la tau. Ia o tau whina whinau. Ina ia ulu atu I le whaito toa vāpi api. A wau te whai atu ia te autou, e toa tele la tau te saili ina ia ulu atu, ai le mawhai lava. Losu tolu mo losu mawha. Ia, lea la, o e whalongo iei. Wala ona, leo fasili tangata ia Yesu. O mai ia, pe toa titi ea e whaorainga, maa e fasili. O le mako I maa e fasili o nei tangata o fasili ia Yesu. O lona winga, pe whoringa mai, pe e tau malamalama nei tangata I le au, fua le fasili I whapea. E toi titi ea e whaoraina. O le fasili hoi lea lona winga I makaka I le whaoraina. O le whamai e toi titi ea e whaoraina. O le fasili whawhea isi tangata. Leo fasili hoi lele ia Yesu pe koi kiki ea ia tangata I whaoraina. Ia ale ke le I o le misi le I whawhena isi tangata. O le mea o le tala inga o le malo le atua e hoi le whaorainga uma tangata uma pele. Le anga o le fasili o le tangata o le fasili whamai pe koi kiki ea. Tangata e whaorainga. Kako ngofala mo, kako mahawau. A whapele o iei kako I te tono o le to e titi lea. O whela mea la kako o iei. Whea mea kako oi pia whai ele o include kako I tono tangata to I titi ele ofisili e tangata le ia Yesu. Maa e ofisili. E wha tupu manatu hoi lele mo kako uma. O le tine o ke riso, ma le upa ia, ma le kalesia nei fiafi. E tātou to e mawhawhau al ofisili e tangata lea. E ko ai kiki ea o e whaorai. E whai ku au e whengo si.
O ke le iloa e tangata le fesili, po mea o tangata o se tangata fu ile le whauraina, o se tangata na te loa le nge manguia be, ai mangai e fesili whatupu manatu, a kapu ki kilo le fesili lea, o ngā kapu le, o maile le fesili lea ia tātou lau ke usiano male au whatutua, kapu ke manga ko ngako e fesili lea, e ko ai kiki ea o e whaaola ina. O lona winga, o e mai moa mai le whiawhingi, mai whanongonongo mai fo i le LAOAI e tupu. Ia, make le karia le whisini lea mo oe. O le whisini lea, e ke karia le whisini lea. Mo kako kilo la e le tali e Yesu. Kongo lea mai ise o ngā mo kako. Ia o tātou tau soifua mo maola fo le kingongi. I leo ngā tupu langa ngi mo kako ye. Ka kilo i kaimi le ngā kupoli me, o le taimi o Yesu. Ua lewa keli. Amen. Ia ai lo o mai sefe au mo kako. Ka ke mo foka i ka mamai le fisili le ia kai. Hallelujah. O ka penga i le mele ka o le whaolaina. Amen. O ka penga i e pele ai. Po le mea ngā roko whaikau a ka kia le ia ka arwa ka i ka e whai mea ka ke loko i. O leo whesiri a Yesu, mga e whesiri e tangata lea. Wha tupu manatu hoi lele ka ko le au ke usiano male au whatutua i e maritino au ke usiano e fiaf. Mga e kele le whesiri a tangata leo a whesiri a Yesu. E ko kiki ea i a tangata whaara ina Yesu. Ka ko waile le kani a Yesu. O le kani lea, o ke karikongo au ia, mai le kani Yesu, o ngā lea lawa fia mai aka. Hau le whisini a tangata lea, pi ngā o ngi ngai ka ngaka. Nā o ni nai tangata, ia le lo pewa where ke lo ngaka. Pewa ai ku au siri au. Ngā kongo a pas. O la sau si le whinga whisini lea. O sao ea pe la. Pero mea nei la ua ai ai bas. O se lui tau mo tātou leo whai tau. Ia, e masi fōi o leo whafonga. Amen. Wa o le tali ato Yesu le whisini. E le ikali muska ngakas kua kasi. Amen. Amen. Na tali mo tangata uma. Amen. O le manino ma le malama anga ai le kalia Yesu le whisini. O lea ngā kangia mai i le tali. E le kalia Yesu whesili. I le whai polosu malua. Lea ngā lea le mea le lolofi toi tangata. O lea ua lolofi atu tangata i lea. I le whaora tanga. Langa le wailoi ka ngā kaluanga i me Yesu Jerusalem mai rana ngā luena. Lea fo lau lolofi bawa e le whenga whesili. E kofia e whaolaina. Longo winga o le malama me le whaolukanga le sa Yesu e kala. Ia le tangata le whesili. Le tangata le whesili. Amen. Ma lo leo Yesu, o le peilal melenga sa moai, e le mua le whamarolunga. Pe whela o le haka foi lea i o se keu siano mo tato uma. E mua salamore le mai. O le kangaka lai fia malolo. Amen. Whaka amwhenga malolo. Malama. I ele tua. Mele e Yesu i le matai o le iwa whai patosu ma lima le ngawhika o. E mua na tala i atu Yesu o le tala le lei o le malo le atua. E ko kongola le kala le lei o le malo le atua. E manko foi le ulua i ma le lei nga Yesu. Ia o tau salamo. Amen. O i la le au mai le aka o le kali le ngakali lo Yesu i le wali. Kali a Yesu moko i mangingo. Amen. E lua whai kokoa. E lua aka le au mai ai. Alleluia. Au mai ai ma le koi ngaka e ulu le whai kokoa ma le whai kokoa. Alleluia. Ai pe o le winganga o le iksosani tuko le nefiafi. Onga o le maa ngai o whesiti. Ai kali al matai pe kali Yesu kali al kali e le ko whesiti Jesus. Vi ele tu. Ia, pe o le
Pe le winga na pasta hole le wa kilo wi fisi. Pe se fisi le pe faitu wa. Wele le pe ka o mai e a ko e refresh le 𝚜𝚑𝚘𝚎 le nisi u fa pe. Nga o ka ni komu ola e fa lai. Se si nga o tangata foile wala tu talia pe ka fa mala ki fisi o le fa pertani le I o tato just 𝚜𝚑𝚎 my Lord, are there few who are saved? And he said to them, strive to enter through the narrow gate. Ole a pasa mole ole save len fai mai e ko fia e faulai. Ia. E monela le saunoanga. Le lopong ka le mala mai le faulakanga. Amen. Le fesili a Yesu. Ongo le kalkong. Ia. Mai fesili a. Ma ngai tupu manatu holele Mai fesili. Folele e ka ke fesili a ka ko. Ia. Leli. Pe folia pe ko kiki e faulainga mai la fesili le mo ko kilo le tato o ka ko kilo le ye po ka ko kongu le upu le faulainga po ka ko kongu I le upu le fesili tangata to titi e o e faulainga o ia ko fa le fesili fa pe o u ye e la ko kongu I I ka whaora inga ia pere. Pe hoinele tau tala la titi. Tu ole fisit mangai fisili. Uso ole mangai fisili. Pe e fisili debate hoinele. Pe fisili ala pe e manga o e fai mai se plase kala Yesu. La sa usil fi. Pe la si tofo pe le pe la sa ola musi. Uso la sa ola fisik. Pe yo le kau iaile va enga nga foile le ole e kau mo fai e au mai po le ale winga mongi o le mele sa Yesu e fakingo. O le wala ko falongo, wala ko wa ai, le wala ko falongo anga I me Yesu Jerusalem. Lo inga pe e folinga mai o le muri mai a Yesu le wali e mele alo Yesu. Ai makona le message. Pe o fa ya. Ole kala le o le malo. Amen. Pe la e folinga mai pe ka tant foi le mafa favor ka le foi si. Man te mile o le kele o le fesese singo fesese ingo o talonga Yesu le forsaio. E pei o la 𝚑𝚘𝚎 le kele nga against ma le against le fainga o la ko fesili e o me fe me ia Yesu so le la ka ngia me e pe fo le o le kaimi ale o le ia ma le au to sipu ma la 𝚑𝚘𝚎 e pa wan me fo le pe o le blind le kala o le ku ai nga ka le fisi haleluya le ka kele o iloa po se 𝚑𝚘𝚎 po se tusi upu ia pe o le mea le pongsa so le mea lilo lea ai o le winga o la utala hoi leli o le kaimi ale o le ministry e Yesu o le iei ma le wani ia le tua o le maa ngai e fai pule tolu suma le lima le matai o iwa le sa whaitauina ua fata amilo Yesu I ai uma ma whaoa a ai wa o I la tou I o la tou sunaku mata lai I le tala le lei o le malo mua le nga ua ia wha malo lo fo I mai uma ma mai ting so le ese le mai ma mai ting a uma o mai ko I mo kinga inga o le se ko le loho ia le se fa moi o kusa ka karaoke an melo wai ai ia mai el mele ka ke ka kulkuria ku ia o agree la kala o le fia ka winga ko luongo e ngoi le linki mele ka paso o le winga no tala bo le takata le pe ka susu e boy pe o le ka mai I le foi pule to lima ma ka yo le o fia mele nga lu Yesu o
o le sunako. Sunako. O ngā kongo ai kumu ai ka mai. Ai la tusu ma le onu. Mai. Ua silafia i Iesu le moto tangata. Ona muti vale ai lea o lona alofa ia ta i lātou. Ona ua lai loa i lātou matu lafua ina. E pei o mā moe le iso lātou leo. No, inga la sos ko inga kanga, kali e kongui. Amen. Mantua vai la. Pe mere ka karkar mori, tangata le siri iwa, le pe le lopo oi. Ale ka fai ka wakula i, mankua oi. Ko Yesu, e tele ana alu Yesu sunako. Ia. E alu a Yesu e turi me o sunako. O tangata iuta ia. O nga e sila fia Yesu. O inga e maua mai a tangata iuta ia. A mai se sa paki. Ia. Pe o skafaka kaipo le sa failoku. O sila fia le leia Yesu. Le lei se ofi o sunako. I tangata iuta ia. A Yesu. Nga sau ma le message. E ave mua i on kangata. Tangata iuta ia. E mua i ukai. O le mea rana ngā le afta ia Yesu sunako. Kai pe o le mele nga whaikau mai i le matai o ingoa. Le wha mai ua, ngā alu le sunako. A ka kuikiro ra le takata le whesini i le whata otorea. E ka umai ia ka ua. Ia ua o kama ia e pule i sunako. O wharosai o me kusi upu. Kama ia ka pungia koe lo kasu na. Ia ngā, ma koe sasa ka makuri ha. Ia. Awa ngā kuri ala uri, ia ngā ka whawha kuri a. Mankua ia le ka wasore ng whamalolo o Yesu o mamaka. Ia. Amen. Ke le mea le kuri le ku whaasa ma sunako. E o yonga makua. Le mea ngā pole i makua ka waso. Ke u whaasa la ua ma sunako. Whaasa ma whaasa. Ia le lo e wharosai o makusi upu. Le la fu cha fai la fonga makua ka waso i ka whainga whaasa. Just the same as today. Fai no whaasa o kūr whaasa o māngai. Ia ka mwhai ares whaasa i o kūri e seres ngā karoko. Aire lo ala ho sa fai la ngala fonga e ka fai whauma o whaasa. Kongi maa umai. Ioi. E la peke le akule le alarga kala ka kūri e se kai. O le māngai ngā mere ka tala noa ia ba. Ia si ka kikino lan ka. Ua le pe le whoringa mai i le ua ka maua le lei a tangata le psiri. Ia. O le tusi upu por sei o tangata le psiri. Oska kai au. Ia. Ka mai e ke e a Yesu manga o onga. Ka makongu ngā le psiri. E kake i lo le lei ale whamaungia o le tala le whai. Nga o whaasolo mai le lalo pe o upo a Yesu le lafo i e. Ma ko Yesu nga mua mai e tangata iutai. E le isau mo tangata o ese. Amen. E ese tangata nga awinga e Yesu ingo ese. Le ngā rainga o mai a ingo ese ma o mai a kako Samoa. Ia le tua. Ia. Pera foi pura o gau ia. Pelo suma lima le na tanga ia i wale wa. O mono fai tau lo tolu ma lufa. E si koe fai kau tasi mai ala le lusufa pasta va mu. Ia o tou fina ina ia o luatu li fai to a va pia. A wa o te fai atu ia te o to. E to a tele la to te sa ili ina ia o luatu. Ai le ma fai lava. Matai o la e fiku pata. Ia mai le mau lea. Se ka kilo e winga e whai pule lufu wha. Le ora wha mai Yesu. Ia o tau finau ina ia ulu atu i le whai te toa. Wā api. Ke ka kilo la e matai o fitu whai posu tolu wama. Amen. Ia o tolu atu i le whai toa wā api. Au hae wā tele le whai tutoa. E lau tele fōi le ana e tau atu le mālaia. E tō tele fōi la tō e ui atu ai. Au wae wā piapi le whai tutoa. E lau i titi fōi le ana e tau atu i le ola. E tō i titi fōi la tō e maua. Ia. Waela e māngai o le media. O le moko e mangingo le lei mai a ia le tustusinga le ama kai o le mele fa mai e koe pune.
o whamai o tau whina Ia. I o tau whina i le whai te toa wa piapi, a wā o te whai atu i a te auto, e toa tele la tau te sa ina ia uru atu, ai le me whai. A rela kua whamakala le lei mai e tusu singa a mātai mai. Ia o tau uru atu i le whai te toa wa piapi, a wā le ala la waka o mai lola Malaysia. Malaysia whai ko. Le ua meje. So malonga kali sini kat sawo i molo Malaysia whai ko. Makala mai Malaysia whai ko. Kusai kasi whai ko. Amen. Kusa kasi ko le makala Yesu i. Kusa tu isisiku. Kusa kali le Yesu sili le. Amen. Kusa kali le Yesu tangata le ngam sili i. Ale pa mai ia matai. O le mangai ia kalinga kusinga e matai o le mele. O le ngaka pa mai o le faitoa wa pia. Ale wala ko e ka mai Malaysia ko. Oro winga. Ele lua fai ko. Ele lua fai ko le fakan kani mai moi. Mo kanga ka uma. Le anga o fai ko ai e lua e ulu ko kanga kai le manguia. Mare fai ko e ulu to itanga tai ile malaya. Ale mako I fa mangingo le mai. O le fai ko ava pia. E ka wo ko fia. E ka wo ko manguia. O le fai ko ava kele. E ka wo ko le whaasana. E ko wheka o mai I o tau atu I le whai te toa wā piapi kasi. A wai wā tele le whai te toa lua. E lau tele fo I le ala e tau atu I le malaya. Wa ai. E lau kele le awala. E kau aku le malaya. Le whai ko lau kele le. A e lau wiki lea. E lau wiki le awala e kau aku le manguia. E foi le ala tau atu e toa tele fo I la tau e ui ai ue vai ore mako I ko kele au kangaka le ui ai ono ko I ko kele a kako e ola fisini e kaka usa le kari I maka e ko I kiki e la ko e whaolai ya le mo ko I mangingo le mai I e ko kele ko ila ko e ui ma ya kele kuskusinga ma te yo le ile wala le va pia le mention mai su I tusi le ya Luka no ofisini mertanga tale le ala fika la yeku Yesu ia ko finfinga e o to ulu watu ile fai ko ava pia Hallelujah. Ko kele ila ko mangai a kalinga la matai ole o kususinga la matai ole mangai o kele mangingo le le ala wa mention mai ia e lua fai ko e va kele ho le awal e ko kele ho ila ko e uia ia ro fa lo la vega e se al me ka uia e fai ngofia a lo mai o lo ka ngai le karia ngofia le kali ngofia kusala ia mo se o nga mo tato uma le o ke fiando Hallelujah. le o e fa lo mo mo ko I le fia ia mo ka ko uma ia o se fa manatu mo tato ke wisha ko e siaki le a wala nga ke wi ai ia o nga mo tato uma o se fa manatu pelo ho yo ma fa ia ko ke lo kan ia o le e kupu le fa ko ko tau lo ia o le tau lo tu le o le po le tu I le aso mare aso e wa algo fo ia ngalo ia tatu e mangai o le kau lo aku ia fa marusia I oi ia mo fo ale o kakai ma fa masingo ia o I le awala wa pia le fa so mai fo ia le uso I fa penga foi ma e o I ngai ma ma ke kilo foi ma o I le mau ia po sa o le fa ko ma le wala le ma ke ui ai ye ke o ma fa ia ku le ma ka o ku ala wa pia ia e ko ke le lo ia la ma ke ui le la ma ke le
kusa o le aongaga le upu le atua mo kako uma kako uma ia le au whatutu ma le tino ke wiso ni ngei e fiafi wai maanga ia le whamukalanga e mātai o le awala le waka uma e mātai o e lua awala le whekarai e sui kua i le Luka le sukolu le ma whaikaua kua e kasi ale awala ngā le awala ma pia e won mai e Yesu i a tangata i la mkala inga i pea kusi e Luka pe o mawhesiri tangata le e pe ko i kiki ka ngaka e whaoraina ai kilo i e leo kaukala kuskusinga mātai o i ka ngaka whaorainga la ngā o ka ngaka e kau aku maraia le whamai e koa kele vo i la ko e ui a whembe e kau maraia kusala awa ai i le vaenga lea ia e leo kaukalan ka whaoraina po i lato te maua pe whaoraina pe o le siri e tanga a rea la pe o i le kari mangingo mai ia mo kako ia le mana ia le i le tino ia o le malamalama ma koi malamalama ma le tati ia e le ima se meo kaungi ngefu le tali a Yesu e o whalai tusinga le mataio ma le mea le nakali mea Yesu i tatu tusi le o le upu leo ke maa ia fui se kamfu whalai ki e whe mai ia o tau fina finau ke le lope i se siwa a kongo ke le kei bikau ki whai kawe a tatu te le o mana tu natu iai la ngol kali le Yesu ne winga lo loko le upu ia le fai tau fai mai ia o tou fina finau ina ia ulu atu i le fai totoa va api a fai le ngofa mua me Yesu fai koa le e ka ua ke le la fai koa le ia mwhai a unka ko creating a sefsili ia ke wisianu o le alfe kokoa mai ke whingau o le ale le whai kokoa mai ke whingau o le ke mingi o le whai kokoa wa piapi o le whai kokoa wa ke o umma i le mwhaso to le polkalami ia ngoi malamalama le utatu malamalama e au ngā mo tatu amen a le tani o Yesu ia o tou fina finau ia ulu atu ai i lea nga whamumua me Yesu na ngā lenga mga o Yesu ia ulu umma ko ia kakai ng fasidi mua me ala lea whitu toa wa pia ia kwa muleilo makala me lo me swai ko ala e le fina ngalo o Yesu le ufai lo mai e ulu osis amu ia kako ala le kai minga whai lo me Yesu kai me lau yu kaya mai ia o tou fina finau ina ia ulu atu i le whai totoa wa api waenga mua le tati Hallelujah. mai lo le Yesu i whawa wingo lantani a wau te whai ati o tou e toa tele la tau te sa ili ina ia ulu atu ai le mawhai lawa ai se au o makwa kele au me le mawhai inga ia pe ang sa ngoa kuya al tamai le tinu e kali ai o ringa fesiti pe se ai le mawhai inga ko ulu i whai ko ale langa lo fa mangingo me Yesu e le ko kele la ko e ulu ko ia ia e ko kiki ia langa le fesiti e ko fia i la ko e faulen ia le li ia le tu ma ia ke se o kama ko fe ka o ko ale ia mele tu se Mateo leve mai pa mai ia o tou atu i le fai toa wa pia a wai va tele le fai toa e lau tele ia le foi la ko o le foi la ko fa mai ia Mateo ia o tou atu i fai toa wa pia fa mai a wai va tele le fai toa e lau tele foi le ala e tau atu ile malaya vai pa mai lore e toa tele foi ila to e ui atu vai vai o lo winga le ka mangingo mai ya hallelujah e ko kele ka ta ui le fai ko va kele le mala wala va kele a
A le fai mai lunga. Ole fai ko ava piapi. Kusau I ole fai ko ava piapi. Ole ngo vinga fauringa mai. Ko la kiki wala nga kai ui ai. Peila suple le il fesini le usini ko. A tangata lea. Pe ole wa kangia mai ole fai ko ava piapi ko ai kiki wa kan kai ui ai. Amen. O ke kari kongo ele mafuanga. Ele mafuanga to titi tangata ui le fai ko nea wapiapi. Ia mare mafuanga fi tangata ui le fai ko le wa kele mare ala lo ke. Pe ole so kangona ko fai ko kuna lo le fa pe mai. A wai wapiapi le fai to e lawi ki foi le ala e tau watu I le ola. Le ala waka usa o mai ai foi. Ia. Ore fai ko a mare a wala le. E va piapi. A olonga ka unga. Ole ola. Si ka kikino na wale. E to ai titi foi la to o e maua vai. Pela kiki ka kara ko ke maua. Inga ka ko fi nga o mka ko. Foi la foi minga Yesu. Yo to fina we atu le va. Fai te toa, wā piapi. O si na fia le leia Yesu. E ko le kiki ka haka e mwhainga ui e. Ngara ka haka e ke lele loko. O le piko kongo ngā lo ke so koe lea tino. Wako a whafonga mai fo. Ia tato wa inga ni e fia. Amen. A whape koe kiki. O le ana koe ngā fi ngā ue kau ke fi ngā ue. A whape o le au iutaia le ngakali e Yesu. Longo inga ele ngaka o iutaia. Ia aonu ese. Amen. Ia e fia ma fia le fai ngu mela lo e ni kai. A fa pe mela Yesu e koi kiki. Ma ko le se pasengi o ka figo I ia o le ki wele I o le finga. Finga. Le fa pela ho le finga mo la sa. Ia. Tele yo me ka e tatau un tato fina. Ia so uma. Ia. Moli mau. E ser ka uolo ola moli mau. E mawhai e yonga. Ia man mea lelo ta pena. Ia le lei oe ma le li. Ia so uma lo sa wali. Alleluia. Ia au wangi e se me fala velawe ke mi ke ulu i kukong. Ia. La ngal fai koe vai ki. Ia. Ma le si mea. O le mangai o le kaswai tau lea. A oe mai fo mai whawhongwhonga mai fo whasoa newe. E loa e takata I vai koa ma le awala lai ui e. A kako wai ngei au ngā tupulanga I maso I o tato I. A kako wai le senga o aso I maso ni. Amen. E le au ngā tupulanga. Maka o kia le na nga pulanga le o tatu o le au ngala le o le fasoa le I to I liu e fo to fa to e va ai la tangata ia to ile fai to ale u I male ala le o le mangai o le o nga le male tala fa ta o to le o le mako I ka usa o mai ele o ngef ele o fa ngefu mai le a fa pe o le mangingo le au mainga I sual tali. Ele ka kaulanga o maka ko le fai ko bakeli. Ia. Ai longo winga fai ka ko ke o. Ngala ele mafua. Ia. Ele o fi nga kwa ko. Ia. Ele o mawa mausali tato. Ele fola nga le tu mo tato. Ia. Orisi me kau kele o saungi. Wa orisi winga nga o le fata o tole le laka o ko ina lui. Ia le. Ma fua uma mai ele ka ko le saungi. Kau kele o lo ko le ka ko mele fai. Nga le ka ko ngofo. Ia o le taimi nei ka ko ye. Ka mi ka ko saungi ko saungi ungi ma Wai fo la volta kata I po le ale. Ele fa pe mal mo fo ai manga e ulu va e fa ko va pia. Ia.
O le mea kau sau. Saungi, saungi wele o le aka ngā le kasi ngā whālau ke le ngā le pule o le fina finau. Amen. Ia le sauni wele le aungoa, kai ki uma. O le whapea ngā le kasi le aso ki saungi. Umalo le asai, sa le enjoy the whole week. Or go back to the reality people. Kusai kasi laso e real like. Kasi laso e mo ia. Ia o le si lima le ongos. Ele mo ia. Go back. Hallelujah. Ia tua. Mana ia tele a. Ia. Ai kelele. Ia o onga mo tato. Ia, whaitai hule na lo le whaipunga, nufulu lima. Ia. Uma o na tūlai o na matai o le whale, o na pupuni i le whaitotoa, o na o tau tūle i whafo, ma tū i le whaitotoa, e whaapea mai leri ia e tō mai a te mātou, a e tali atu ia, e whaapea atu ia tau, o te lei loa o tō pe mai whea, ia, Maria ia me pule pasta. O le mangingo o le rei, whai mai, o le wainga leo te whia soso a koe wale le pasta. O le upu le wha mai, a uma. Ia. O na tū lai o le matai, o le whale mapupuni le whai toto. What's that? Bo case. Ia, o ti ele. Wa pupuni ele koe se to be continue. Ia. Wa close down le fale. Lo winga koe lo lofia. Ia, wa menga le mo le roi. Ia, lo winga koe lo lofia. Ia wa ia ngala wata engle me se ve ka umara ya lo ko ipui la lo ika pa so elo la ia amen ia ka mai uma ona tu la i on matai o le fale ma pupuni le fai toa ona o to tu le fafu ma tu i le fai toa e fa pe mai leli ia e to mai a te mato ai tali atu ia e fa pe atu ia te o o te lei loa o tō pē mai whea. O na whai mai ai lea o tō, na mātou a ai mai inu i o numa, na e a o fo i o mātou wala. O na whapea atu lea o ia, o te whai atu i hate o tō, o te lei loa o tō pē mai whea. I nā o ese ia o tō i hate o tō uma o e whai a mio o leanga. E iai le tau whaitangi a ue ma le riri wau o nifo. Ia, o ngā whangaka mai whaipu e luas hulu fitu. Amen. Mo ai wai lai pasta le mele. Leo wha mai. Leo o rake me kula i ili makai. O ili matai. Matunga tala i o tala whata oto sa mo ma le u keosian. O le matai le mo te ulai i o Yesu. O le mele wha mai ua pupungi lea. Le whai koa. Sa moa malau keisiano, malau whalongolongo fo i nei e fiafi. I le lao ai e tupu. O se wha mangaku mo kako keisiano. Keisiano. Ia tātou manatua mo kako iloa. E ere kaimi e kapungi e whai koa. Amen. E ere kaimi. Ia. E ere kaimi e kapungi e whai koa. O lea kauroi, o lea mea. E ere kaimi e umai lea no whatu noa o le ua. Ia. Wapea mai e ia le tua, that's enough. Ia. Bas. I had enough. Enough is enough. O e au onga rai le tua. Ma e iai to tonu le kare sia ke wiso. Sa vali e pe le vapia pinga. O mo sa e pe inga. Pe ke ma o sia inga. Pe ke kolo i ngā rwapia pinga. Kolo i pe. Au o i ke popo. Pe alu ai kuli. Alu ai kuli kulope se e le mga tua po le au. Amen. Alu ai pe inga. Ai sea.
ia kako mangkua la le upule fa mai Ia e kula i el makai ma makapungi fa ko woma fa ai la i no mo patu eo tien Hallelujah. po se fa mangaku le mo kako keusian Amen. o le kau ke ma o si makako ia i le tonu i whainga ka o le ngaruanga le tua i kokongu i kako o mosai e pe awangi o kako fia manga o kau ke o se awala voile nga se awala wakele o pa warme maur ko nga wala nga e ko le maare va pia enjoy kamo ya piko kamo mai piko ka da ko pa usa o lo ia awal mega yo ko kamo ya piko le lo piko nga ia ti enda i lo man ai ka wa kun mala ya ahora era wala le Nela wala fe ka wala wala le ma o si ai la o que se no ma o fa ko fe ka wi ai e ka wa ku le manguia praise the Lord ma ia mauti no le le ka ko pe o fa se fa ka wi e re ka mia e ka pung ye le o fa ko la me le nga o ka ia fa fo i ma lo mo ku ia ku Tuke lo mea le hua. Ko vai le va ngoa. E li ka pungi le ngoa manang whanga urua. E whai kau in ka pungi le kua. Anga uma ko ai kong ngoa manang whanga ua ku mangki ma ma kolo ko kaile ma mea ka ka pungi le tua. E li ka pungi le sesi. Amen. Ko ke lo e le kala le sambo. Le kala le wha mangaku mai kala i kau puhui. Nga ke mau al mata yo lufu lima pasta pa mun bul I fai ka mengai foi punga e fica o lele ia bene ku pui le fa mai le tala fa ta auto le kula I makai ka pungi si le me le we ia nga o ka popo ko le nga u fali I ka sama anga fa fe ka po vale ase kulo ngi Hallelujah. Le o fo I mai o sa o le fale lo le teoria de inkia o mai ku mo ka pungi o sto le ia ga ke mo le matai o lufu lima pasta ma mori al foi pula sfulu vai fe como le lo pasta ma mori pa nga wa mo ia wala to wo I fa tau na sawa I le o le fa to fa ia va we wo sauni foi wala to fale atu fa tasi maia I le tau samaanga ona pupuni ai lea o le fai toto amen e muli ani ona o mai ai lea o isi tau pou o fa pe mai leli ie ia e te tala atu le pui mo I matou a ua tali atu o ia o fa pe atu e moni o te fai atu ia te autou o te leiloa o tou o lea ia o tou matalai o atou te leiloa le aso po le tuaso e sa wai le atalii o le tangata o ele matai o le fale le pe kusan mau por to a faiava o ai le mangingo le fatau Hallelujah. O se fa mangaku o le mo ka ko kesia ia ka kosangi o le mo ko ka mangingo mai e le kai me ka pungi e le kai me ka pungi le matai le fai ko ia po le fatoa faiava pe un fa mai matai o le loli mai kala I fo le I TUPU to school ia va ai Hallelujah. ngalo ko ri ma ka po le nga o koko ai fa fela le si lima le ngai fa aka ko sili ma fo sili le sili ta kata le ma fa ko ku I le Luka school ko e to titi e o e fa ora e sa o le ia se va yo le afa ele I manguia o mar ko school o le ka o ia me ka po o le ko le ka le si a ke bis le asia o nga mo ka ko ia ka ko wa fa ai o kako ye ka po ia ko rima
po ka kole ka ke I ka po e si ka po le I fale ko ni ia o kala o le tala fata oto ia ngala mo ka ko ia ka ko fa ngala ka po vai ia e build up I ka ko inga ia ka ko o foi por bela mo ia isi ka po o makualele yo o kai me fio mai Yesu le tala no me fato a faiava o fato a faiava o Yesu kai me fio mai Yesu le ka kala I fa ringa sfuluiva fa ko a faiava ma le ko a no fotani e fa poi pongo le aso e fio me ko a faiava so le ana ka ke ka pena au maila ia tau po vai ia build up pai ka ko aku ka ke ma fa ka po lawa o lawa o fale ne ngor tala fa ta auto ka ko mai ala ka po vai ia mo ka ko build up pai ka ko wa ia se si o ako ka ko ia se o nga mo ka ko Hallelujah. Inga ia o kai me ka pungi le makai fai ko ia ala wo ka ko kong uma o ka usama ngare ar ka mai mamu ive ile la o yetu ia ka ko ye uma ko la o yetu ia past te isa uso songi wa ke lo mai fe ka ile le ia le faswa ipu ia man mele nga kupu I tau po to sfu e ka mi ka pungi Mana ia te lele vai ngalia o le whamalosi mutato. Sau ia Yesu. Aisea. O Yesu o le whetuto. Kongula o le ngasi I whawhata o to Yesu le mele I whaituto o ieu. O ile relate ia ile o Yesu. Ia. Amen. Ku malal tato ngana le teimini. Sau lo ia Yesu. Aisea le ngel ke me ka pungi al feko ele tai me mai le fatu no le tu amen ke fiu la ke ko kai peila o tala le tau pusa tatu foi tau tu o nga kai le ka pima ka le sa mi ia ma o ma ho fa ke mi foi pa kala ku sa mo e ka ke fa ka ke la ko lo ko fa lo ia e ka ke foi mai o ka ke fio ko fa ya ku fa ka o le ai o lo ka fa lo lo ka ya so ya te lo la pa la ku mar ku pe ala la ngala ku ri ko ka ma lo e ka a vedi manino le upo le tu ya so malo mo tato amen saulo ya Yesu na te me tapuni il fatto sau ho penga o ke pole ho io salamo ia sau ho penga kama si yo ia vi ia le moni ma ia o se le sona mo tato ia tato vola tapina pena ia tato vola sa uniumi pesa na ngel ke me ko fio mai ka tela I le fatto fa ia ia ma tala I tau po ia nga le ka penga le wa ngai ai fio mo le fatto fa ia ai man kuala le kai mi le o misi le kai mi le nga misi le wari pa ko ki kilo tala le kai mi voi le nga fa ku wai mai Yesu o le kai mi ko nga ka nga ko refill ai ia ka po wale pa ia nga mo fongo mo moya fa ka kani le o ki kilo po Yesu sua o pele man kuala fa ku wai mai Yesu ai nga mo mafoi o nga fa ku wai mai Yesu nga ku mai Yesu kai minga o la usirfia Yesu me o kai minga o ku mai ke le o kai mia ko ka penga ko sa ungi fa penga foi la ka ku sa le ka ko o va ku ka ko kai mia yo aki kilo le fion pa ia le tu e lua va nga le ka ka le kus pa ia fa ku wai Yesu lu amen le o ki o la sa e lua son fa ku wai mai Yesu I le yoane fa ho le nga fe no I malfinge ho le sa Maria no mo pai e lua fo ia so nga ku wai fa ku wai mai Yesu ka ku kilo na ma fa le fio pa ia le ko pe mai le ku pa ia mai ku se pete e ku sa I mo le ku
Nea, le aso e kasi, ma kau sanga e afi. A o le lua aso le whakua Iesu i ngofoanga i e lua. A ka ngofora maka kilo i e. So le, e ke le ale alu fore apua. A ka kofika i e lua afe kau sanga. Pea ka ko ngofogofo maho lele, ia ka ko mela me Mafafau ia ia. Ia la ko le atua ia o le atua. A lua afe kau sanga le kalwa ka e whakua i mai Iesu. E fiu ka maka ola e kui. A o le whamere fia kupa ia te koe kusa i mo le apua rea. Le kasi o le aso, ma le afe o kau sanga. E vai. Kusa o le aso ufua, maka e au lua aso. Kusa o le ngasala moa, ulu lo le whekore. Iyo. Ke leo le awa le ku mai. Mo kako uma. E sia, langa i le whingalo ia le tua alu se sifia. Se ori. Peto watel. Ia. Ai makoe la kura fai ko va kele kaulo i se ori. E kau le whawhanoa. Ia. O kaka umane ui. O kaka umane ui le la vakele. O wheme ka mua. E ka mua ngā. Whawhanoa. E tau mua. E tau mua. A kau ki kilo la i le. Kai peru kala lea koe lea. Le whakuai mai i Iesu whakaringa e taupou. O le kaimi lenga whale kongu ai lenga le o le kaimi lenga misi i kau pou ia le ingira ku so le kaimi whaku ai o Iesu. Aleluia. O le kaimi kongu nga o la kou. Sa kau koe vava ai ei. O lava suau. Ia. E awa o inga e kako. Kau kele i loko le ame o reiko whaku ai mai Iesu. O se mea whapenga. Ia o ina ila na to I whakuai mai Iesu ngai kai mi kau keleilo. Po le ale umi ma le kukoi. Ia e ka penga ingai ka koi so uma. Lako le mystery e leilo e sisi. E fea mea le tu awanga ka o mai e le Iesu e koe luawa Iesu sau. E lei ma se la ui e kwa I le ala va kele va fa pesori. Le koe koru waso le koe koru waso ia ka ko mimilo lo yo le. Ka ko telo yo le wala mai kia. Fea yo mere tu. Le wala mai ki le ke omi a kwai mai safa kwai. Ui e pe. Ka ko ui e pe o sai ko kiki ya. Le koe omi ya. Aleluia. Ke ua e kinga inga I ngā rā walanga, koe su e koe, ia le ua samaria koe I a wala wakele. Ia le lor ke minga me I mai ia aia fiu mai romo Iesu. Ia po se pasta pe o se fulele. Mangaia. O le mangaia ia mele kau ke kalkala mong asoa. O no le siaka leo mai I mele I le whetoa watele. Ia pe le folinga mai lo mani no afu ia le mainga Iesu e ko ke le hui lato e ui atu. Ia. Lo ngowinga. E le ngi masi o sia mangi. Ia. Pupua ngā mangi me. Kama whai kaukaringa ngai o koe. Kama ngai o koe ngā mse vai muri umi ngā. O le whai putu po ia. Ia. Kama hoi e lawa se vai muri umi e le on kingi. Mai longa wo ko mai e koe ka lai a kese vai wo o the end of the road pero por pese o ia push to man ya por the end of the road oh god ko ki ai o ia kele o ia the end of the road Aleluia. Ia leli. Se le whamaoni lupo le tō mo tātou. Uma lapa. Ia ke le ngi ke me tō mai le tō ka kukea. Sala moi. Amen. Ke le ngi ke me o mai le tō ke ki fo'i mai ia Iesu. Ia. La ngol fe ko ale kala mo ai le tātou tusi nefia. E le fe mo fie sau ia Iesu. Ale fe mai ia le tātou pokalang. E ke o sai. E ke wha pale. Kalia.
O angi me kau lo ulu kulo. O sa. Angi me fai atu tangata ia te oi. O angi me e faa lave kako sa wani. Kako o sa. Ia o resi ia lea pe e ka aro aro. Ia. Kako kere ro kai. Nanga pe o tala ia kako kere ro kai. E makere fa malo sia pla ki ka aro pe. Ai ole fa malo sia pokala. Ole ai mo ka ko ava mo. Ke le ka ko ava. Ke le ole ava mo. Ke le ka ko ava mo. Ia. Kai pa sia le kai. Pe ole o lua valu. Ia, lua valu. E ai le tau fai tangi a wei male li wau nifo. Pe ai loa e o tou Abrahamo mai Saako mai Akopo ma le au perfeta uma i le malo le atua. A o tou o tulia i fafo. E o atu tangata mai sasae ma sisifo ma le tui matu a toa ma le tui tonga. E ta oto e ai le malo le atua. Whaauta foi. O e muli. E a vea ia ma mua. O e mua. E a vea ia ma muli. Ia. Pasta. Vai kore kala le ka ke fai kau. Ale wo mai la lo ia le wo so mai le. Le malo le atua. Amen. E le ole end of the road. The end of the gate, the narrow gate. Le fatu toa va piapi le makali Yesu. E le ko a kele nga kai uia kuia. A lona taunu o le manuia. Amen. O le ola. Fea, le malo le tua. Ia, le ka mai. Amen. Le masa malo ka mai lunga. Ale wo mai le end le wo ka mai malo. Ia. Pasa, o le mele ia ila wa u ai malo fai kau. Ia. Manko le taimi le o Yesu. Pe o fai aku. Ele i alu le kala le i ngu ese. Amen. Whako a alu le tala le i ngu ese. I ngā ua wala au mai Yesu le rangi a Paulo. Aleluia. I ngā ua luaku Paulo e alu i tama seko e sai mai kanga ko le karesia. Praise the Lord. A kirikino le kala lea. Oi kongu a tangata le whikala i Yesu i. O ngaka. Tangata Israeli o sai uka. Aisea. Leanga o Yesu nga sau i longa ngu. Aleluia. Nga sau mua a Yesu i longa ngu whiriwhiria. Longa ngu leia i longa ngafa i le kingo o whangau mai i sai uta. O le tribe nga o whangau mai i Yesu kingo. O sai uta. E kirikino hoila i le mele, le maa ngai o le mele. O le mele o kupu i. Fa mai ngā waku i o kupu fafo. O le karia. O kuri fafo. Le maka umangingo mai a le me. Le kau whaitangi o we ma le riri wau. E se mea pa penga i maro le kua. Usa o kua ko le malo le tua i men. Amen. O i le waka penga e le tua, le me le wakuri e ia kangaka ia. A ka penga whapikoa e le tua mo sa kangi mangane. E le i whaia mos kangaka, whai kaun mātei o rufu lima. Mea i nga ka penga e le tua, e le i whaia la rangi ngi kokisoi fua maorai. Le malo le tua. Ia mane le paafi whalau. Faida mo sa kan. Eli faya mo oi. Makako. Eli faya mo sa kangaka. Ma fay mo angelu. Le fefeo isolo angelu le nga. Sa kangi mga au makemongi. O le mga ala o le mele pa kilo ye. Foi le fasi fay kau le. Fay mai. O ai loe o ko le kau mai a maku sauke sasae masisifu la kau kala idea ide la langi la kau kala ingusi. Aleluia. La mene wo foi mai ele faz foi kau le wo mai kanga ka mai fe mai maku
o sauke, sasae, ma sifo, wo mai fea. O le wo mai ai ma pere amo mai sa ako mai ako po le malo le akua. A feme wo ye o ko usara elu le mo bo ka o ki ako. Amen. Wo kuri o ko fofo. Ai sia. Langa ko ke kalia. Hallelujah. Ai o ka ko ori engi. Hallelujah. Ai o ka ko sapi engi. Ilea. Ile kala lei o malo le tu. Oinga mai, oinga ia mai. Ele kara ia mai apela amo isa ako mai ako. O kara mai Paulo. O Paulo la apostolo ese. Pa ko akala mai Paulo mo wala mai Yesu mai le langi. Pa ka kusia ngaluenga. O wala ku Paulo e alu i tamaseko e sai mai kanga tolu. Po kaimi o lu e karesia. Ngare ngara au mai le. Saulo. Ya ke saulo. Oi, mai Yesu, o Yesu, kau sao mai Yesu lo ngai mo. O Yesu. O e ai kui mai e. Praise the Lord. Ngale ngala au e. Kau mu e lo lan mo le. E o mai ka mai fea. Mai ma ku sau ke sa ma sifo. E o mai ai fa kasi ma apere amo mai sa ko mai ako por malo. Oko, o kuri e fa. Olha kau kala isa e. Amen. Ko vai ngai kai. Ua le fikalia isa elu 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑 ia. Le tala le lei o le malo le tu. Ai mai shari mo le o Yesu. Ia pasta pesi o le ko fa popokui baina. Fi ele tu ole mana ia le fai un mo tato tu se mesia. O le ua end up me mai le malo le tu. Ese le matango fio ngale tu. Amen. Tato te malama ia mo tato wa o mai ai. Ina au ni ka ko msia le manuia. Au ni tato msia le no fanga wa uma na ta pena ele tu mo tato uma. Ia na fa sort foi pokalami. Ele ia se sinkala ia malo. Mana ia telea, vai ile mana ia il merisi ka ko fai ka wai ile fai mai ai le ta fai tangi we malili wa nifo e ai loe o to apra amo mai sa ako mai akopo mai au perfecta mai le malo le tu so mai lo la ia mala wa ngai ala le ai e fio ku ele kala e me tai fali pui mai o to o tu li e fafo e o tu tangata mai se sae mai se sifo mai tu i matu a toa mai tu tonga e ta oto e ai le malo le tua e se le malo it's us Gentiles. Hallelujah. Amen. Ya wa avea e nga muli mua. Yeah. Wa avea e nga mua Muli. Sa o nga mo tatou. Hallelujah. O isa lo. Logo va no o lo mau a per ka ko va. Yeah. Ke le lo fatu no le tu ai ke me o mai. Yeah, e ka mi ka pungia. Amen. Ya nga mo tatou. Ole Ma ia ke le ole woni fai tau le e ta oto ai ile malo o le atua. Le fa mai I mai sa sai ma sifo ma ora ko. Ma le tui tonga. Ia fauta tonga e ta oto ai ile malo le atua. Wei lo fa lau tele me le lo fatu no le tu. Leo wale ngata iona tangata. Le ngakali ko Yesu il tusi. Ale fa lau tele mai moi. Mo na ki fa fonga mai ma wale ma ki fa soa. Ka kule o ta pena lam tato sa uniuni mo tato salamo. No ngaka ko kere ka o ko va kasi ma pro amo mai. Ko kere ai malo. E ko kere ai la ai tupu. Li. Ole ba ia pasta ole bere. Pa ko kilo mi le ka mai. O apra amo isa ako mai a kopo ma perfecta.
He vai. Amen. Whairang koe mai o aposkolo. O la kou ia lenga mai ia kako. Amen. Ai whawhiwhera ka renga mua mai e kala leo le malu. He vai. Ore ai i. Pero po fer malu le la ai le ori i ke enga kala leo le malu. Ngale ai ti end of the road. La ai o le ala wakele ya. Yeah, amen. Amen. Praise the Lord. Ya vi ele to ne fiafi. Le tu le fiafi. Esele fa maoni o le to mala na upu mo tato uma. Ya e fa manatu e fa fango ia to. Po fer fe ko ko ngai ke singa wo. Yeah. Hallelujah. Po le fe to ava piapi po le fe to va teli. Esea. E lua fa ko lua ka uma. Al talia Yesu na talia toi tamata. Ia o tau fina. Ile fai totoa wa piapi. Ele to telefone nise e koi kiki aka ka uia ya. Amen. Ya mo tato uma. Ya so ora so mo tau. Ke lole wa lama fai uta po la menisia. Mi ele to mai kele ni fa malosi mo tato uma ako uma o nga mo tato ke siano mo la fa to ia ore tala e walo ne tato fa longo so ie ia ore tala ua ko nei fia ia to e fa manatu mai tato ia tato fina pe au le give up mo fi au le fa longo ti foi le nga le famille va pia e ko ai kiki foi la ko e se la me fenka na ole tangata foi le fia tangata moni e fia ai e malo le ko or kanga o le fi ngau pe ma fina pe Hallelujah. au te fa vai o le si kuma ia le i pe ma mense ko le pe e le kai mia ka pungia. Amen. Awani ngalo ya o ke usiano. Hallelujah. Mala o fatu tu ni fe. E le kai mia ka pungia. O fala bela. Ka ke le lor ke. Leli. Nga o le tu a ke se le fia ka mi. Praise the Lord. O le kai mi nge o ka ko e pe o le faku wai mai o Yesu. O le ka ko fe ka fa le fe pa ia. Ele mafu anga ringa faku wai mai Yesu. O le mafu anga ele fina ngalo a Yesu ia fango se anga maskas. Pe alu se si o le pafi. Ele fai le pafi. Mo se que tamata. Nga fai mo lusfelo ma nga angelo. Nga angelo pa u. Sa kangi ma ki apolo ma li o le vangi mimo. Amen. Na fai lo mo la vana nga o kako. Ma fai le tuole ma lo mo kako. Praise the Lord. O le ma lo nga e konga e la pe kako. Ia ai le o i le mere nga ka penga e le tua mo o sfelo ma nga ange. E le se mo fuanga mo skanaka. Mo fuanga mo sfelo ma angelu ia ko ia ma le langi ai le fai mo kako. O kako ia. O le ma lo. Amen. Ka penga le kuar malo. Ia ri fai ni no langi ko so i fua ia mama o la i fai ma u. Lo ka u le o fa malo si ngi ia. Ia fina pe. Le anga e va piapi le wala le ko ke uie. Ka ke o runga o i fo le ro. E nga wa ka u mauru ma ka u pa penga ala wala le tele tangata le fa mai e uie ma mai e va kele e o ma fia ai ma fai fia nga me va penga ala wala le ko ke e va pia e fa ka fo o lona tau no e ole ola e fa va male malo le e ka mu i le malo le tua le ile la ai a to ri fa olo Yesu Cristo ia na ko ke ai ma ka ko mu ia e o ngalo ke siano ma la fa ko le fini e ke mi ka pungi so
so se mea ia kai mi kapungi Ni ele. lo fala vela ia ka kini no so e kaulanga ka ko kapenga kai mi uno ka ko finga ia so uma ia kapungi ia ka ko fare ko ia marianga fa lo pas e la suma ia ele tu ma lo le sa ko tato ko kala me ni vai mo le fiafi men ia lo tato ia ile fa wino tato ko kala me o le la ai o tupu ia fa penao na fa mani atu le tu ia la ia toi mo lo ainga ia me se fo ia o tato uma lava le fiafi o alo ma fa nau ia lau ke siano amen ai se le ngo tato uma ia o Pernisio le malo le tua, o tato uma watali ma fa fini o le malo le tua, ia tato saufa ngā i le malo le, ia tato maua le manuia i le malo le tua, le anga o le mea wa uma o na tapina ina i le tua mo i tato uma, e le whawa ina i la rangi. Ia, pei o na whasoa atu le por kalame nefiafi, e le o se teimi tato te toi, tala le ai ele o se taimi tatou te toe tau whaatali ai o le taimi tatou te matala ai masauni ma te pena ina ia o mai le aso le ia o tatou amen safa ngā uma i le manuia e whaavau mawalo avanoa mawalo mau avanoa ia i le lau ai al tupu tatou te tali sua whaatasi mai ia nefiafi o le atu le nganga whaafetele ia o whaanoina o lo tu taimi ia walawa le tatou o nanga ia mese foi ia o le siaina o le tatou pokalame au ni ngalo le tulai lima le tatou taulanga fiafi ia o lo o tapena mai ai le sunga le whawhenga ia fiu ia mese foi o tatou pokalame ia i le Samoa Mission ia mese foi o le mana o le tua e pe ona ia aso 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 ia o le nefiafi ia o le a saunia le talo mo tatou uma ia ua le tatou avatu foʻi tapuaʻiga afiafi ia mai se o le faiuina ia o feʻau ma lavasiga o lenei aso ia i so o se tiute ma so o se faiva o loo feagai ai ia i le aga lelei o le atua ia toutou uma lava ia e tuina atu le tamai a le atunuu ia e nate saunia se tatalo mo tatou uma ia ono Iesu ameni ia tatou tatalo lo matou tama o le lagi ua mai anei le galuega auauauna ia i le atoatoa matalo le liia ia la foʻi atu i laufio agaga paia ia faapena ona faatoa e laufio ia lenei whaasoa, mese o lenei whiau nei fiafi, ia whaamalamalama atu i ai o whinangalo maloto, lau e kālesia le au iso, whapea ia le au whaatutua uma nei fiafi, tālo ta maa whaatai lau sosoani, tai lau whaatasi mai, ia ua mwhai e ma ua na ma tautala nei ma ta upu, ia ma fola atu ia le tala lei o lo malo, ta maa whaatai te tonu o se whamanatu mo i mātou uma. O mātou iei pēr i tino lei te maa, te lele a wanoa mo i mātou. Te tonu o le ala leo e whaatuai mai ei te maa, ono o lo whinangalo ina ia le whano i mātou. Ia mātou ulwhale uma, ia mātou iai mata oto ai ia i le malo o laufio ia mātou ai ia i le lao ai a laufio uma ona e tāpena mo i mātou te mā ia ngalelei mai laufio nei e fiafi ia luatu male mana laupu ia ai aina se loto ma se finangalo nei fiafi molo maloa le ngata i leta mai ia whaamarusia periti no ke wiso e ala i laupu ia ai mātou whaatonu e whaapoto ai mātou e ala le i la upu la mātou matua ta māse upu a mātou tala iei wa le tusa ma lau whinangalo ia whamangalo mai ma ua auna ia tālo ta mā whamanui e fōi e le Global Kingdom TV Channel
ia mese sunga a pasta mai male nei au unanga ro matou tua ia fo ai pea le poto ka pena una fatino ele nei au unanga male nei ala ata ia ina manu malo ina ni anganga se tele molo malo matou tua ia sidi lava ona fa malo si ai le tino ke wiso awani ngata tono le to no ma to no fo ma wai ia o atu to inga uma le rangi ia fa pe fo si ma to no pele o Samoa ta ma fa manuia le sunga le fa fenga ma fa tu le le kalesia ia o manuia ta ma ta fo i manatua Israel ma Jerusalema ta lo ta ma na fa tonu ma to talo ina ia le file mo ia Jerusalema ma Israel umar matu tu tar foi mor file mura rangi o mea o lo i lau pule awai au lau pule tu tasi lau pule e pule au lau fio le rangi ma la rifo le rangi nei te ma tu taro ia le file mura ia fa mangalo foi ma uota ma pe a fai o ma tau tala ma tau se upule tu sa ma lau fa fonga ia ai uma i lo winga ia ile nei fiafi maso o malawa se o atu le fa wa ona o Yesu amen amen ia fa tu fa ia sa mo ta tu fira la so ta ia e pe ona ia tatu programme ia I holi hoste tasi ole la ai tu ia me te nei ia male te mai ale tinu malo fulu mate alofa tele mo to soifua mai manuia nai soifua mai ai ile fale o matanga moleletsa woloa ilo wala faile la ngiana Ole fala tana leo mawai selelenga malo atua Sase tai Yesue ilau pulelea uchato tetele
Yesu